Pakati pa mapiri ndi miyala yayikulu ya ku Southern Africa muli malo amene kwa zaka zambiri akhala akudzutsa mantha, chidwi ndi mafunso ambiri kwa anthu pa dziko lonse. Malo amenewa ndi Great Zimbabwe, mzinda wakale womangidwa ndi miyala ikuluikulu yopanda simenti koma ukuyimirirabe mpaka lero. Anthu ambiri akamva dzina lakuti Great Zimbabwe amaganiza za mabwinja akale okha, koma choonadi chake nchakuti malo amenewa ali ndi mbiri yakuya kwambiri yodzaza ndi mphamvu, chuma, nkhondo, zinsinsi ndi nthano zoopsa zomwe zakhala zikuyenda kwa zaka zoposa 700. Usiku ukafika kumeneko, mphepo ikamadutsa pakati pa makoma amiyala, anthu ambiri amati amamva ngati pali mawu akale akuyankhula kuchokera m'mbuyomo. Ena amati malo amenewa anali opatulika kwambiri moti mafumu okha ndi ansembe ankaloledwa kulowa m'madera ena. Ena amanenanso kuti miyalayi inamangidwa ndi anthu amene anali ndi luso losamveka bwino nthawi imeneyo. Koma funso lalikulu limene lakhala likuvutitsa anthu kwa zaka zambiri ndi ili: Kodi ndani anamanga Great Zimbabwe? Kodi ankakhala bwanji? N'chifukwa chiyani mzinda waukulu chonchi unasiyidwa mwadzidzidzi? Ndipo kodi pali zinsinsi zimene sizinadziwike mpaka lero? Lero tikulowa mozama kwambiri mu nkhani ya hot kapena kuti yotentha yokhuza Great Zimbabwe, kuyambira mmene inayambira, mphamvu zake, chuma chake, nkhondo zake, miyambo ya chinsinsi mpaka zinthu zoopsa ndi zosamveka zomwe anthu ena amanena mpaka lero. Ndipo mu video ya tsiku la lero muli ndine Mike Thompson. Ngati munthu ayima patali ndi kuyang'ana Great Zimbabwe koyamba, angayione ngati mabwinja akale okha, koma akayamba kuyenda pakati pa miyala yake, kulowa mnjira zake zopapatiza ndi kukhuza makoma ake akuluakulu, amayamba kumva kuti malo amenewa ali ndi moyo wa mbiri yakale yomwe sinalankhule zonse mpaka lero. Great Zimbabwe sinali mudzi wamba ayi. Unali likulu la mafumu, malo a mafumu, pakati pa malonda komanso malo opatulika kwambiri kwa anthu ake. Kwa zaka zoposa 700 zapitazo, mzinda umenewu unkawala ngati nyenyezi pakati pa Southern Africa. Anthu ankabwera kuchokera kutali kudzachita malonda, kupempha thandizo kwa mafumu kapena kuzaona mphamvu ya ufumu wa Mashona. Chinthu choyamba chimene chimadabwitsa anthu onse ndi mmene zomangamanga zake zinapangidwira. Makoma ambiri a Great Zimbabwe anamangidwa ndi miyala yokha, popanda simenti, popanda makina amakono, komanso popanda zitsulo zambiri monga masiku ano. Miyala yake inkadulidwa mosamala kwambiri, kenako inkayikidwa pamodzi mwadongosolo loti ngakhale lero makoma ambiri akadali olimba, ndipo ena ali ndi kutalika koopsa kwambiri. Akatswiri ambiri amadabwa kuti kodi anthu nthawi imeneyo ankatha bwanji kupanga zinthu zolondola chonchi? Ndipo pali ena amene amanena kuti ntchito yomanga malo amenewa inatenga zaka zambiri ndipo anthu ma 1000 anagwira nawo ntchito yomanga malo amenewa. Ndipo ena amafotokoza kuti mwina panali akatswiri apadera a miyala. Great Zimbabwe unapangidwa m'magawo atatu akuluakulu. Gawo loyamba, Hill Complex. Ili ndi dera limene lili pamwamba pa phiri. Anthu ambiri amakhulupirira kuti mafumu ankakhala kumeneko komanso ankachitira miyambo ya chinsinsi malo amenewo. Malo amenewa ndi ovuta kufika kwambiri chifukwa pali njira zopapatiza, miyala yayikulu ndi malo obisika. Ena amati mafumu ankafuna kukhala pamwamba kuti aziona ufumu wonse komanso kuti anthu azidziwa mphamvu zawo. Koma ena amakhulupirira kuti Hill Complex inali malo olumikizana ndi mizimu ya makolo. Gawo 2 la malo amenewa ndi Great Enclosure. Ichi ndi chimodzi mwa zomanga zazikulu kwambiri zakale ku Africa. Khoma lake ndi lalitali kwambiri komanso lokhuthala kwambiri. Mkati mwake muli njira zopapatiza komanso zipinda ndi nsanja yosamveka bwino. Nsanja zimenezi ndi imodzi mwa zinthu zomwe zikudabwitsa akatswiri mpaka lero. Palibe amene akudziwa bwino cholinga chake. Ena amanena kuti inali chizindikiro cha mphamvu, ena amati inali malo opatulika, ndipo ena amanena kuti mwina inali miyambo ya mafumu. Ndipo gawo lachitatu ndi Valley Ruins. Apa ndi pamene anthu ambiri ankakhala. M'derali munali nyumba, malo osungira chakudya, malo ophikira ndi malo a mabanja kapena kuti okhala anthu monga banja. Akatswiri amanena kuti mzindawu ukhoza kukhala ndi anthu 10,000 mpaka 20,000 pa nthawi yake. Ya ulemerero. Anthu aku Great Zimbabwe ankakhala moyo wokonzedwa bwino kwambiri. Anthu ankachita ulimi, kuweta ng'ombe, kusula golide ndi malonda. Ng'ombe zinali zofunika kwambiri, ndipo munthu wokhala ndi ng'ombe zambiri amaonedwa ngati wolemera komanso wamphamvu mu nthawi imeneyo. Azimayi ankachita kupanga mbiya, kupanga zozikongoletsera komanso ntchito zakunyumba. Ana ankaphunzitsidwa chikhalidwe ndi miyambo kuyambira ang'ono. Great Zimbabwe inakhala yamphamvu chifukwa cha chuma chake. Golide wake ankadziwika kwambiri. Golide ameneyu ankagulitsidwa kwa amalonda ochokera ku India, China komanso ku Middle East, ndipo akaswiri adapeza kuti pankachitika msintho wa mbale za ku China, magalasi ndi zinthu zakunja. Izi zikuonetsa kuti Great Zimbabwe inali yolumikizana ndi mayiko akutali kwambiri. Mfumu inali munthu yamphamvu kwambiri. Anthu ankakhulupirira kuti mfumu inali yolumikizana ndi mizimu ya makolo, choncho anthu ankayiopa komanso kuyilemekeza kwambiri. Mfumu inkalamulira malonda, kugawa chuma komanso kupanga malamulo. Nthawi zina anthu ankafika kuchokera kutali kuzapereka mphatso kwa mfumu basi. Pali zinthu zambiri zomwe sizinadziwikebe bwino mpaka lero. Akaswiri amakhulupirira kuti panali miyambo yopatulika komanso kunkachitika nsembe komanso mapemphero kwa mizimu. Mbalame zosema za miyala zomwe zimapezeka kumeneko zikuganiziridwa kuti zitha kukhala chizindikiro cha mizimu, ndipo mbalame zimenezi masiku ano ndi chizindikiro cha dziko la Zimbabwe. Kwa zaka zambiri anthu akhala akunena nthano zosiyanasiyana. Ena amanena kuti usiku mumamveka mawu kapena kuona mithunzi kapena zithunzithunzi za anthu. Ena amanena kuti anthu amene amabera zinthu kumeneko amakumana ndi matsoka. Ngakhale palibe umboni wa sayansi pa nthanozi, zimapangitsa malowa kukhala odzaza ndi zinsinsi. Pafupifupi zaka za ma 1400 mpaka 1500, mzindawu unayamba kufowoka. Anthu anayamba kuchoka. Akaswiri amanena kuti nthaka inatopa mu nthawi imeneyo, nkhalango zinatha komanso madzi anachepa. Ena amanena kuti malonda anasintha ndipo mphamvu ya mzindawu inayamba kuchepa, koma palibe amene akudziwa chifukwa chenicheni. Pamene azungu anafika ndi kuona Great Zimbabwe, ambiri anakana kuti anthu aku Africa ndi amene anamanga malo amenewa. Ena ankanena kuti mwina anamangidwa ndi Afoineki kapena kuti anthu aku Europe. Izi zinali chifukwa cha tsankho la nthawi imeneyo, ya nthawi ya colonial. Koma pambuyo pakafukufuku zinadziwika momveka bwino kuti anthu Ashona ndi amene anamanga mzinda umenewu. Masiku ano Great Zimbabwe ndi chizindikiro chakunyadira kwa Africa. Anthu ambiri amapita kukaona mbiri, kuphunzira chikhalidwe komanso kudabwa ndi luntha la anthu akale. Malo amenewa akupitiriza kukhala umboni wakuti Africa inali ndi chitukuko chake champhamvu kale kwambiri. Pamene munthu amaliza kuyenda pakati pa mabwinja a Great Zimbabwe, amakhala ndi mafunso mu mtima. Kodi mafumu amene ankakhala kumeneko ankaganiza chiyani? Kodi moyo wa tsiku ndi tsiku unkakhala bwanji? Kodi zinsinsi zingati zomwe zidabisidwa pansi pa miyala imeneyi? Koma chinthu chimodzi ndi choona: Great Zimbabwe si mabwinja okhayi. Ndi chikumbutso cha mphamvu ya anthu, luntha la Africa komanso mbiri yomwe sinathe ngakhale zaka zambiri zadusa. Ndipo mpaka lero makoma ake akuyimirabe chete, ngati akudikira munthu wina kuti azafotokoze zinsinsi zake zonse. Pamene dzuwa limalowa pang'ono-pang'ono pakati pa mapiri a ku Zimbabwe ndipo mdima ukuyamba kuphimba makoma ake a miyala Great Zimbabwe, munthu amayamba kumva kulemera kwambiri yomwe ili m'malo amenewa. Makoma amenewa si miyala yokhayi. Ndi umboni wa moyo wa anthu amene anakhalapo zaka mazana ambiri zapitazo, anthu amene anali ndi maloto, anthu amene anamanga ufumu, anthu amene ankakhulupirira mphamvu za chikhalidwe chawo. Anasandutsa dera limene linali pakati pa nkhalango kukhala malo amphamvu odziwika pa dziko lonse. Koma chinthu chodabwitsa kwambiri ndi chakuti ngakhale ufumuwo unagwa, ngakhale anthu ake anachoka, ngakhale nyumba zambiri zinakhala mabwinja, mbiri yake sinalowe m'manda. Idapitiriza kukhala moyo. Nthawi iliyonse mphepo ikamadusa pakati pa miyala ya Great Zimbabwe, zimakhala ngati mbiri yakale ikufuna kulankhula, ngati mafumu akale akufuna kukumbutsa dziko kuti tinakhalapo, tinamanga, tinadziwa, tinakhala amphamvu. Koma kwa zaka zambiri anthu ambiri Anayesera kufowoketsa mbiri ya Africa. Anthu ena ankanena kuti akuda sangathe kumanga mizinda yayikulu, sangathenso kupanga zomangamanga zodabwitsa, ngakhale sangakhale ndi luntha lalikulu. Koma Great Zimbabwe inayimira chete ngati yankho. Makoma ake amayankha popanda mawu, amangoyimirira mokhazikika kwa zaka zoposa 700, kusonyeza kuti Africa inali ndi nzeru, mphamvu ndi chitukuko chake kale kwambiri. Malo amenewa amatiphunzitsa kuti mbiri si zinthu zimene timawerenga m'mabuku okha ayi. Mbiri ndi moyo wa anthu amene anakhalapo kale, ndi maloto awo, ndi nkhondo zawo, ndi zinthu zimene anamanga kuti mibado ya mtsogolo idzawakumbukire. Pamene munthu ayenda pakati pa mabwinja a Great Zimbabwe, amamva ngati akuyenda pakati pa nthawi. Mwala uliwonse umaoneka ngati uli ndi nkhani yake. Njira iliyonse imakhala ngati inali ndi mapazi aufumu, nkhondo, amalonda ndi anthu wamba amene ankakhala kumeneko kale. Mwina ena ankaseka, mwina ena ankakonda, mwina ena ankamenya nkhondo, mwina ena ankathamanga pakati pa manyumba a miyala, osadziwa kuti zaka mazana ambiri mtsogolo dziko lonse lidzakhala likukamba za malo amene ankakhalawo. Ndipo chimene chimakhudza mtima kwambiri ndi chakuti ngakhale anthu onse anamwalira, ngakhale mawu awo anatayika, ngakhale nthawi inasintha, zosalira za moyo wawo zikadalipo. Makoma aja akadali pamenepo, miyala ija ikadali yolumikizana, mbiri ija ikadali kupuma. Great Zimbabwe si mabwinja okhayi, ndi chikumbutso chakuti palibe ufumu umene umakhala kwamuyaya, palibe mphamvu imene sitha, palibe chuma chimene sichingathe. Koma zomwe munthu amapanga ndi manja ake, zomwe anthu amakhulupirira ndi zomwe amasiyira dziko zingakhale moyo mpaka zaka zikwi. Mwina ichi ndi chifukwa chake anthu ambiri akamva za Great Zimbabwe amamva chidwi chosamveka bwino, chifukwa si malo okhayi, ndi chinsinsi, ndi mbiri, ndi mphamvu, ndi umboni wakuti nthawi ikhoza kupha anthu koma singaphe nkhani. Ndipo mpaka lero, pamene mdima wa usiku ukufika pakati pa makoma akulu aja, pamene mphepo ikulira pakati pa miyala yakale, pamene mwezi ukuwala pa mabwinja aja achete, zimakhala ngati mzinda wakalewo ukukumbukira nthawi yake ya ulemerero, nthawi imene mafumu ankalamulira, nthawi imene golide ankanyamula kuchokera m'migodi, nthawi imene moto unkawala pakati pa nyumba za miyala, nthawi imene Great Zimbabwe inali mtima waufumu wamphamvu kwambiri ku Southern Africa. Ndipo mwina kwina kwake pakati pa miyala yake yosweka pakadali pano pali zinsinsi zomwe dziko silinadziwebe, zinsinsi zomwe zikungodikira munthu wina kuti azazindikire. Koma mpaka nthawi imeneyo ifike, Great Zimbabwe ipitiriza kuyimirira mwakachetechete ngati mfumu yakale yomwe inakana kuyiwalika. Mu video mtsiku la lero mudali ndine wanuwanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. Bye.